Sapadiah-padiah iduik awak, Bapak Ibu, alun sapadiah iduik karambia lai. Bia mudo, bia masak, urang nan maambiak awak ndak ado belas kasihan. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Kok tibo di taneh kara, takulibak sabuik nan taba. Tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Tibo di lua, nyo sulo jo basi runciang. Nyo kubak sabuik tu sadonyo, tingga tampuruang se lai. Kiro dibawo badan ka lakang, dirambah jo pungguang ladiang. Kapiang duo badan. Lah tasadio di suduik dapua, kukuran sudah bakikia. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian, lah tajarang aia angek di tungku. Jo aia angek tu badan dirameh urang. Nan kecek Samparah, lapeh den, ceh. Lapeh den. Iyo lai lapehnyo? Indak, dibungkuih urang jo kain buruak, digisan urang ka lantai papan. Nan santan, diangekan urang baliak di tungku. Sadang manggalagak-galagak, dimasuakan urang lado, sipadeh, langkueh, bawang putiah, bawang merah, daun ruku-ruku, asam kandi. Sadonyo masuakan, anguih-anguih badan kanai lado tu. Alah barakhir pandaritaan? Alun lai. Nyo cemplungkan ka dalam dagiang jo kantang. Tapi kutiko dagiang lah masak, namonyo ilang.